Perlok bi minta sajisin nga pediang subhai pi hakane ka channel banik blog de hakane ka por nga kuak ban keren katu kene kendiat ya kine ki kentin de baro-baro kumba pilio i ya katu ka we ka video bangala pelai i bang keren shop hang upra de ladon i we iba ibu wan komen ba i ong kumne yang i ong kumne yang ani ini ba de marwe la shong shit hau pra i ong ni ba Deni ba imar ba ibisni bang kersan pra. Ini ba ibisni bang kersan pra anak kata kadau iwan keren kumne. Iwan keren kumne ni ba. Kata kade haga jong haga mon ke jongi ladang shong shit opra ro biang namar bo pra ude we upra uba kibriu baro ki shenya kibriu baro ki support kibriu baro ki amen jur bani tebwot hau pra hau snam ar hajar ar pra ngi dalele ngim ngop shu hagi perti kiwe utu briu buwan ben bo isi hau pra to dang isi utu barang pet to dang pet pi sia pi gide briu gibal chat klik san spa tangka gawe klik ge jong pi kumta wat bisni hapangi kersen pra kuma pi ha gatu ka jing ya huri hura po khandailat ya gatu ka jing pen huri hura gini municipal ya gatu ka jing sha kandang gini genong di madan hang tu PEM mano ban le mikmat hang tu mikmat ka parti NPP ne mikmat genong ilam NPP ne UDP ne kongres ne balik penisuk le penisan hang tu ada amdon ro barden hang tu ngi kasi jingi kimyo shira ban di shamadan kimyo shira ban ya shrum shenang hang tu po khandailat ane po yo shlong baro shulong bandon uba arden lade bumdon roba arden ngi lakun anu mena tangata pidi benstu de ngakermen na bro ini perlo ki prajor ki baju kersan opra de ngakermen bakin nom shikala dari leru ya opra namar bayo le se hadin ketu kat nesngi haswa ban poi ke election ya odon ketu kat ne ki kompas election kini ki rally election basyong hatunum bos yo le se jong prestun jong konrad sangma ki penbit na kiat bay syong hatunum bos ban syat haneng bos ban di kiat ban khawai ai pisa jong prestun ai pisa jong konrad sangma yo le se gini pa iba ken sangop kini bejon opra dengan ongai pi pa iba kumba pila keren kumba pila ong kumba pila support yo pra kumba pila trang ladu mensim donun ban tebwot hau pra usnem arah jaro pra kumta pide ban long parlok waju ong bagas ni election bakadang slam menta gas ni election menta stang ketuk anesnem higala poi menta piti usnem arah jar ar pendrew endala kut usnem arah jar ar pendrew em poi usnem arah jar ar penyo em pilai i ketuk ne ke jing yalam jong ka perti NPP kilas dang ban yale mi khamar sedang bani pengop habsi haman lagi konstituensi baro ki lasdang balik pengop habaro ki ledar habaro ki noilam kemaru ki lasdang balik bu kapisa we phowe ledar jengki ban bampisa ya gi paiba ho habagi le kamta habagi pembi pi phila an sim ya kata kapisa henry ka votpat ngakar men pin a show pra khana wo pra on job ba un sincere no pra ne po jela me clear jingi khana ba jela me clear jingi kan kham yo ga jing suk ga jing kmen po jela me clear ga jingi kiba kersan hau pra kide kiba ya kajai benriu kasi jengi kide kiba penim ya gari kide kiba perkhat ya kalau we ki khon ki kiti jengi lai shai lai hisngi kiba ya kajai benriu kiba kwa banyo ka jingsu kapo jela me khlia ga jengi apo gari kasi jengi kasi bajantia kibriu kibakwa kumta kamut ki kersan hau pra kibriu kibakwa ban khwan mentoy ya lade ki kersan ya ke NPP ki kersan ya ke NPP namar pitip M ke NPP hi UDP hi kongres hi bat kiwe ki perdi M baro kilai sno ktilut haga ju ka perti ki don lang lut gitu Henry ka don ka we ka me M gitu gide gi khun andala yo bami de khun M gitu gi khun ke le Aisha ka kami tang uprahi uba klem yete perti bat no kane ka perti ka bay tekti shana shata em kamder ka perti ka bha kade ka perti ka bay plan sniu bha kade ka perti ka bay plan sniu kade ka perti ka plan politik ba pher na po donut ka jongki na po mensim ka jongki bani nyom ya piba bani clear piba ban kerdem ya piba ki baduk ki basha barang li sno bha bani stu piba ya kane ka jingkran ka jonga ada phim number sutu ngi hang tang la jot namaro pra pitip marwe uyang ublei hiu ai ha ki brew ya kata man simban kersan no opra uban ilam ya ga jai benrew ka si jingi sya ga jing suk sya ga jing kemen
ban laj na no ka jing sniu ka jing ya sniu paradok prasnam kum ta ken